10 senam jang ini khoyer sara 32 ang kisah bazar bere chong do nai chong ini kormotisan hati gedal 10 tarik nih coba nih yagulo je tiklai jakmani aboni tabu kaham no choli ui tongo sung bai sung pailai yo halnai rok boi ko sini rok no bahai rok kha ব্যবসা বাণিজ্য kaham no blana ঠিক tongo tabuk sung bai sung pailai mani phalai mani to tong thotok nong tong ye diba ব্যবসা je phuru chinya ko sok paiya am suk sak jora sung tai kasawi bo maya belai hambai norok no am haike saitok ma bagai kormotisa hati abo abo haike te bo sung sara Tripura bo no সারা ত্রিপুরাও নসুং অব হাইকে চিনি ত্রিপুরা সড়ক ব্যবসা বাণিজ্য সরনা নাঙ্গো কাম না চলে না মাসলি বাজারও খায় আসুক বরক সুকরি খেবলা সান্না পর্যন্ত দङ টি সালাই জংলাই বেখা জাগাও আবো নতা বরক বাই বরক ফালাইছিदों বরক বসुं मै जालां जागौ गाके हाया दिबा जों बाय जों पाइलायसिनाय जों बाय जों फालायसिनाय बरक बाय बरक पाइलायसिदों फालायसिदों Cinbo bel kerja bang bel kerja. Sunjalai Triprani kormotisa hati ruk sarik bekhak mabo cini kormotisa ni hati ni tam thamong nan nai lekha oh acha ayang step tong khubla sa nui tongo cini ko janang nai cini kormotisa hati o phaidi khana bud barong ha kai hokutisa hati aboni yagulo rob barong ha kai batisa bagan tai abon bisingo sini Tiprani t-shirt nangkhangkai noroga norobo naharimano Tiprani t-shirt tai hokut isawo ngangkai Tiprani je t-shirt nangnai rok Zinet niaro mannai tai monuo kai norok engko norobo nai manu sottom niaro tai je ayang lomba bil phasingo ngangkai khaksang niaro Tamati thamok temi are madam sini engko kormotisa hatini engko bunya phunugui dong ta kisa karon joto jagan nangobla जों बाय जों फालायसिनाय जों बाय जों पाइलायसिनाय तानो तांगै आसुक बुबे ओइखाने ना आन बिग दे ओंखाय आंबो साइ जासिनाय ता दं ओइ नोंखाय दा टिप्रा टी-shirt आनरा 200 টাকা only 200 টাকা Tonglo lagi mana? Nako ba tongo? Nang ino nanay tong sari sigda 200 টাকা sari. Busang nai thotok jeung bai jeung. Ni do. Ko ba an bai kharung mai se oi sepuru. Aja kau kubun do farok bai dukan mani rok khokjak mani
Tini o jaga kormo tisawo botau khapang khulogoi phaloi tongo obokai an bainai thok bagija ni hirong bagai mo an bihirok phajak Kikwa phaisu nai tu nai choga kurui ni hirong bagai mo kori gnai nai thung nai thok tongo chin bai koton aro anara paya ni hirok bai koton aro ri gnai nai thung nai thok tongo ja nang nai rok nai mano tai beautiful ri sarok bonai thung nai thok phulu ge photo khonte जों बाय tang gut khangka aram nai thangka be jagese nai choga lemo usa an hunu re ji lang ulor nai ke जों माइ जों पाइलाय सिने जों माइ जों फालाय सिने अबा दिनै सिमै जा मो मोजां न नों नायगोन ना दकानि फुनुगला हिमी बो फुनुग दे को नाय थुजा गिस दं जावका आन बोरै आन बाइक कतनि दुकानो खायै यां फादे यां ओसे yang ose motom phasiring kha I love you hade busuk tong thong ngai ji ba sini hati mani ba belai hambai jotono belai tong photok kono tong tung tabo sini rogo bahai ke jepru ব্যবসা বাণিজ্য जों काहामखौ सोलोंनाय आफोरनो sini yok samung haino phaiya sini yok samung Bahingka ব্যবসা da t-shirt dok nangkai sadi t-shirt Ibrani tahu sairik bekak ngka salo ngka cebo kebang ngotok awo alai mani kayak kabo chin hokutisani website rok oro ko competition phailejak ko abo hokutisani korok website rok busuk tong thok no chungbai chung pailai mani chungbai chung phalai mani bunyor tangi ikhane na hanjak mani jolia da no amai hinjang bagin chung tini chungbai chung pailayo chungbai chung phalayo o sara tripura o no bahike joto jagon chu khainani nang amba ya kon tini jorote asuk no